Maja, da begréisse mir iech zur drëtter Episod vun VGLO spillt Sigi e Fuerz fir d'Melusina. Et ass elo eng gutt Woch hier gewiescht, wou mer elo fir d'lescht hei waren. Dës Kéier just mam Kev, wou ech hei sinn, fir dat Ganzt ze spillen. Et huet sech villes gedoen. Mir hunn Kontakt gehat mam Spillproduzent. Deen hat sech déi zwee Parts elo ugekuckt. An en huet eis och folgend geschriwwen, nämlech d'Spill krut och elo Updates, wou mer mam Kev senger Maschinn wierklech d'Spill op dat Héchste getest hunn. Et geet emol schonn u mat Objeten, déi ausserhalb vum Viewpoint sinn, déi kann een net méi zerstéieren. Dat heescht, dat mer wierklech schlecht, ech mengen du has blann ronderëm geschoss, wéi war dat, ne? Dat war den, dat war den Cyan, deen dat gemeet huet am Introduktiounslevel. Wann s de, just wann s de bei, bei d'Melusina spréngs, kanns de schonn eppes dohinner schéissen an déi éischt Luucht op der anerer Säit vum Floss do oder vun der Baach zerstéieren, jo. Maja, an dann hate mer nach d'Problematik mat de Pneuen, do huet en och dru geschafft, déi sinn nei programméiert ginn, fir den Genre Iwwerraschung eben ze eliminéieren. Do has du grad mat dengem Computer méi och Problemer a mir si mol gespaant. Du hues elo déi aktuellst Versioun, has du déi och erofgelueden, ne? Jo, genau. Dass eben elo déi ganz Geschicht, dat Spill kann Updates kréien an mir kucke lo eis dat u wéi et mam Kev senger Këscht geet. An d'Game Engine op den ale PCen, déi misst elo bëssen verbessert sinn, dat kucke mer och eis un. Hie probéiert do wierklech nach mat de Frames Rechnungen all ze maachen, mee wierklech déi ganz Astellungen ass schwiereg an wann e mir dat am Text schreift, ech wëll scho guer net wëssen, wat en sech do alles Méi mécht mat dem mam Codéieren. An den anert Beispill ass eben de Sigi ka lo net méi duerch Mauere schéissen, do has du dech och amuséiert, dat weess ech nach ganz genau, ne? Ja, genau. Dann hat mer nach Voilà, den Programméieren, d'Kletter-Zombie kënnen net méi hänke bleiwen. Do hate mir bei dir och wierklech gemierkt, dat dat de Fall war. Ech selwer hat dat ni, mee do schéngt e bëssen eppes gefixt ze sinn. Sinn ech mol gespaant, wéi et sech haut deet. An da ganz wichteg fir eis, respektiv fir dech herno, wann s de spills, Et kann ee lo net méi fuddelen, andeems ee Paus dréckt an zréck op de Level Select geet. Elo ginn d'Liewe bäi all Paus gespeichert an ech hat hannen zzz hannendrun mat engem Smiley. Also do war en net begeeschtert vun der ganzer Saach. Ech hat dat och gesot, looss et sinn. An do mierkt der also, mir maachen hei een Let's Play Format, deen och de Produzent kuckt a sech och do mam Spill nach zesumme befaasst. Also dat war elo wierklech den Update vum Spill. Ech denken du kanns elo sou lues awer eng Kéier starten, do hate mer net nëmme elo geschwat. Mir maachen haut déi nächst 5 Levels dann erëm. Levelen 11 bis 15. Ech wollt nëmmen eng Kéier ganz kuerz fir de Programméier och soen, Chapeau dofir, datt en esou séier ass mat sengen Updates. Also ech mengen En hat jo den Owend selwer nach de Video gekuckt an moies um 10 oder 11 oder sou hat e scho rem geschriwwen, ech hunn dat an dat an dat an dat scho rem gefixt. Ja. Ech mengen een, zwee Deeg no hu mer de Link och direkt krut gehat, oder wéi war déi Geschicht? Jo, Also dat vläit eng Kéier zwee war, Deeg drop oder sou, mee ech mengen hie op wollt, jiddwer ja, Fall, genau. dat war gutt. Ähm, an dann, mir hate lescht Kéier eppes gemierkt am Level 6, do war esou e komesche Bam, deen has du och e bësse beschriwwen. Jo. Mir haten dat richteg gesinn, wee säi Score wëll verbessere sollt vläicht dohinner kucke goen. Dat kucke mer, wéi et mat der Zäit herno ass, mir verhalen eis Jo. dat mol nach. Mir maachen awer mol fir d'éischt Levelen 1, 11 bis 15 Voilà, du kanns scho starten an ech erklären a bësse viru, well hien huet, also mir sinn am Kontakt de ganz Zäit mat him. En huet och puer Ännerunge gemaach, nach weider Secrets sinn dobäi komm, verstoppte Levels, Gameplay Finetuning, ee Projet dee wierklech nach de ganz Zäit am gaangen ass an freet eis och ze gesinn, dat dat esou verfeinert alles gëtt. So, also ech si mol an Level 11 ragaangen. Yep. Ufank du kanns ufänke mat spillen. Wann du och nach Themen hues, du elo eng Woch has du eng Kéier bëssen äh, mat engem Laptop doch probéiert nach soos de, ne? Do kanns du eng Kéier bëssen erzielen. Ah jo, genau. Ech hat sou eng kleng Notiz gemeet. Dat war am Fong net méi fréi wéi gëschter oder sou, wou ech mhm. ähm, mer geduecht hunn, fir dat och eng Kéier. Also ech hat am Fong aus Versinn Wou ech wollt dat Spill roflueden, hat ech et um Laptop schon rofgelueden an bon, ech hunn et drop gelooss an ech hu mer gëschter geduecht, dat ech dann och eng Kéier um Laptop probéieren, fir dat ech eben och do kucke wéi et do mam mat der Flëssegkeet ass. An voilà, do hunn ech gemierkt, ech weess net wourunner et läit, sinn et iergendwéi och Resolutiounsgeschichten, op jidde Fall. Ech hunn normal gespillt, no eng, zwou Minutten fänkt en dann un einfach dat déi ganz Fënster sech um 90 Grad no géint den Auerzeiger sinn mengen ech dréint. Ja dat ass dat ass net wichteg, mee op jidde Fall an en Stëmmt, du plus. hues mir nach gesot ech soll dat him schreiwen, mee ech hu mer wierklech geduecht wéi kann ech dat Ja. him verkafen, dat deen net mengt ech hätt se nëmme. Also dat hunn ech Ech da hunn och kucke geduecht missen dat ass dat. ech weess net, ech sinn halt och rausgaangen aus dem ganzen. Ja, elo gläich kënnt hei en neit Element vum Spill. Äh, egal. Ech, also Ech ech kucken, gesinn dat elo, ech du eens bist ginn. e bëssen elo hannendrun. Ech Ja. gesinn awer, et leeft flësseg de Moment alles, Ja, ne? ja, et ass alles tiptop. Also elo bei d'Geeschter, déi éischt Kéier kommen, déi gesi mer Ja, haut dann och. genau. Geet Richtung Halloween. Äh, Oh jo, dat ass en plus, ja. mir sinn am Timing mam Projet, keng Angscht. Nee, op jidde Fall, wat wollt ech soen? Jo, äh, de Witz war eben, ähm, Wou ech aus dem Spill erausgaange sinn, da war och ëmmer nach den Desktop an alles um PC war och 90 Grad gedréint an da war ech sou äh, hunn ech gekuckt iergendwéi sinn ech séier op Google gaangen, wéi kann een dat iwwerhaapt erëm zeréckdréinen? Ech mengen wat ass et Alt Pfeil erop oder sou eppes an da kanns de dat erëm richteg dréinen. Jo, do war ech och ee Moment sou hä, dat ka jo net sinn, wat ass lass? Äh, voilà. Ja, Dat heite war schon Level. Si scho beim Enn vu Level 11. Ja. Ass scho fäerdeg, tiptop. Mir ass lo näischt sou direkt opgefall, mee gutt, ech war nach am Gaang mat erklären. Dowéinst, ech si sécher, dat ech do e Secret verpasst hunn an deem Level. Mee dat kënne mir jo Wa mer vläicht dat kënnen spéider kucken. uschwätzen, mir hunn jo och den Cyan, deen aktiv matspillt. Hien misst lo déi 100 Prozent déi ech geknackt hunn. Ass am Gaang säi Speedrun ze verfeineren. Ech soen iech léiwer net wéi laang deen dauert, dat gëtt eng Iwwerraschung fir iech. Mee ech hunn ëm de Kapp gerëddelt wéi ech d'héieren hunn, wat do scho gezwafft huet. Op jidde Fall, du kanns Level 12 goen. Yes. Mat de Liewen hues du ge mat zwee bass de rauskomm mat zwee weideren. Mir kruten och de Rotschlo vum Sia, mir sollen et wierklech bësse farmen, well haut wäert e Boss dru kommen, dee wäert dat Liewe schwéier maachen. Ech hoffen och fir eis Zuschauer, dat eben och do alles flësseg klappt mam, mam, mam Stream beziehungsweise Also am ech Video. kucken och jo no bis elo am Programm, et leeft zimmlech Dat flësseg. leeft Natierlech alles si bëssen tiptop. hannendran an dowéinst Jo, dat ass kommentéieren ech normal. ëmmer net mat sur place. Mhm. Dat muss ech schon bëssen d'Levele selwer kappen, souwisou. Jo, dat kanns Also, du maachen. mhm. Äh, wat mer vum Kommentéieren hunn, ech hat nach e bësse sou eng Aart Interview, eng Froestellung eisem Spillproduzent, dem Sapouche gëtt e genannt, Sapoche, dat musse mer nach eng Kéier soen, wéi et genau ass, vu pixel.lu vum Studio. Ech kann do e bëssen haut op e puer Froen agaangen. Ech meng éischt war wierklech, wéi zum Däiwel op hien op déi genial Iddi komm ass, fir de Siggy ze huelen an esou Lëtzebuerg Geschicht nei ze erfanne souzesoen. Ech mengen, ech weess net, wéi et bei dir ass, Kev, mee et ass wierklech, du häss och net domadder gerechent, esou e Spill ze gesinn. Jo, also. Du bist am Menü gaangen, hunn ech gesinn, oder wat mëss du grad? Du Ja, hast genau. ëmmer- Ja, Ah, ech du wollt bist eng Kéier siche kucken, gaang, okay. Sapoche. Ja, Voilà, ech do weess steet net, ja. richtegen, äh, besser Ganz kurz. ausschätzen, wéi kann man. So, Ech ähm, weess et okay. och net, mee jo, voilà. Ech wollt eng Ja. Kéier kuerz do kucke goen, well ech wosst, datt dat do ging stoen, jo. Jo, dat war eben, du has mer gesot, dat hei ass sou eppes an dat kéint ganz interessant sinn an dat ass sou bëssen, dat erënnert, ech mengen, has du net gesot, et ging bëssen u Mario Bros oder sou eppes an deem Stil erënneren? Jo, mir hu Voilà. mat dir deemools Super Mario 64 gemaach, ech hu mer geduecht, also ech hu mer Gedanke gemaach, wee ka bei VGL oder wee kann an der Community do vläit sech déi Challenge stellen an wien, fir wien kéint interessant sinn. An ech mengen och, ech hat mam Blackstar, mam Eric geschwat, dee sot och direkt, du muss net laang iwwerleeën, do hu mer een direkt, deen sech déi kéint déi Challenge unhuelen. Op jidder Fall, wéi s du gesot hues, et ass 8-Bit Pixel Art, wou ee sech vill domadder zesummegesat huet, mam Zeechnen, Skizze war et am Ufank, ne? Aus Spaass hunn et gemaach an duerno ass et Realitéit ginn. An dann hat eben Loscht och selwer ze spillen an wéi mer et oft genuch gesot hunn, Ghosts 'n Goblins, Donkey Kong County, d'SNES-Versioun betounen ech hei. An et bleift och simpel dat Ganzt, dat huet mir glaub de ganzen Let's Play, mee et sinn och Challenges dobäi. An et war eben iergendwann huet en dozou bruecht et alles selwer ze maachen an aus engem klengen Tester ass herno e 6 Méint laange Fulltime-Projet ginn. A wéi der den Ufank elo matgelauschert hutt, dee Projet, dee geet nach ëmmer viru, well en ass am Gaang Updates ëmmer ze maachen. Dat heescht, wann Dir och elo. Bei Iech sollte Feeleren optauchen oder esou, Dir kënnt eis déi viru ginn, mir géifen déi ëmmer him och dann viru schécken, well esou ass dat eebe mat enger Spill, Spillentwécklung, du muss Testeren hunn, wat hei am Land, ech géif scho bal soen, net einfach ass, ne. An jo, dann ziel mer, Kev, wat gesäis de de Moment? Voilà, genau. Also ech si grad kuerz stoe bliwwen, ech weess net, ob s de schonns op deem Punkt bass, mat deenen, Also ech hat eng Kéier esou klengen Teststream och mam mam Cyan gemeet fir eben och mat der Flëssegkeet vun der neier Versioun ze kucken an fir ze garantéieren dat dat eben lo sollt och klappen während dem Livestream. An zwar mat den Bonuspassagen déi an all Level mol sinn. Do huet den Cyan mech eben och drop opmierksam gemeet. Dat ass zwar, also op déi aner Plazen do, wann s de sou op de Buedem spréngs, dat kanns de bëssen grafesch erkennen, dat kann ech vläit herno nach eng Kéier erklären, mee mat deenen Passagen hei, natierlech, du muss dann géint d'Mauer d'Waff geheien an dann gesäis de eben, dat do eppes opgeet. Mee hei gesäit een zum Beispill an der Mauer sou e klengen X an dat ass lo eben, Ech hoffe mol et klappt. Wann ech lo eppes sollt geheien, da misst hei eppes opgoen. Ech hoffen dat meng Theorie stëmmt. Dat heescht du hues dech do mam Bild méi befaasst, well ech hunn einfach mam Klacken hunn ech alt ma natierlech. Jo genau. Das, ja. Du gesäis hei esou en X, ech hunn lo héieren dat esou Geräischer kommen. 3, 4, 5, voilà. An hei ass e Passage, wëll do war en X am, am, also et ass schonn bëssen gezeechent. Ech weess elo net wéi dat genau fonctionnéiert, ob een do wierklech muss eng aner Grafik maachen. Also wéi ech de Spillentwéckler kennen, deen wa mer nächst Kéier de Part ophuelen, dann ass deen X fort. Dee wäert sech och elo, also dass du esou eppes do am Detail gesäis. Ech hat ee mam Klicken hunn ech mir verhalen, mee du hues eng Passage souguer nach virdrun erëm fonnt, wat tiptop ass. An ech gesinn, du gëss och belount, dass déi Këscht do, also dee Secret fonnt hues, wëll fir Ähm, G, ja. ja, den, de G ze fannen, well déi bräichte mer, ne? Dat ass jo eis Mindestkonditioun, déi mer ja. gesat hunn. Ob mer 100 Prozent erreeche während eisem Blind Let's Play, weess ech elo net. Et gëtt schwiereg, well ja. och den äh, Serge huet dru geknat. Also, ja, genau. ass net einfach fir 100 Serge, Dann nennen ech lo och Serge. Ja. Also ja, dat ass eben, du kenns voilà. Leit äh, och voilà, selwer. Genau. Ähm, well hei war och, ech sinn hei grad rofgesprungen, dat hunn ech och duerch Zoufall lo fonnt, eben do war och déi Plaz, déi eng Kéier futti geet, wou e bësse Mënze rauskommen an Déi ass wahrscheinlech och iergendwéi grafesch bëssen gezeechent, bëssen méi hell oder sou, zwee Pixelen oder sou. Bon, dat kann ech lo leider net nokucken. Du beweis wierklech och domadder, datt dat Spill alles selwer och gezeechent ass, ne? Dat ass, an et ass einfach, et muss een ëmmer betounen, wéi hien dat Ganzt do zesummegebaut huet, zesummegebastelt huet. Ech hunn et jo och gesot am Interview, respektiv an de Froestellungen. 6 Méint laang huet en dru geschafft am Ufank an ass nach ëmmer domat am Gaang. An säin Zil ass et wierklech d'Spill ze perfektionéieren. Mir hëllefen him jo do dobäi, datt mer dat Ganzt och spillen an hëllefen am Sënn vu mir nach dee schlëmmste Chaot am Land, Chaot am Land fonnt, deen e Computer huet. Ech weess net, du soos, wéi vill Joer huet en? Jo, bal 10 Joer oder sou, ëm déi 10 Joer oder sou. An war 4 Joer laang ëm verstëbsen am Eck. Kuck mer mol, wéi s de mam Kueb. Dass de gutt gehandelt, do has de bei mir mhm. ech mierke lo sou lues du gëss gefërdert hei ja. Ähm, wat wollt ech nach soen? Wat war mer nach opgefall? Ech hunn de Fuedem grad verluer. Nee. Soss kann ech eng Kéier kuerz iwwerhuelen. Ja. Du kanns awer ech ja. gesinn du hues lo d'Frittebud drëmmen bei mhm. mir fonnt, kanns awer och schon mal next Level ginn. Ja. Ech mein dat mol niewebäi, well soss Froen, ech giff déi lo nach déi zwee lescht Parts bëssen äh, ofschaffen. Déi nächst Fro wär ebe gewiescht mat dem mat dem Froebou, deen ech geschéckt huet. Ee sollt mer kuerz erklären, wéi seng Passioun vum Spillprogramméieren hierkomm ass, wéi déi an de leschte Jore changéiert huet. An do ass wierklech eng laang Geschicht zréckkomm, nämlech den Ufank an achtzeger Joren huet en huet e vu sengen Elteren den Sinclair Spectrum owes krut en, ass dee mat heem komm souzesoen als Spill. An och schwaarz-wäiss Fernseher, prachtvoll 8 Bit-Faarwen a sou alles, ne? Dat ass eppes, wat mir, ech weess och net, wéi et bei dir ass, Kev, mee ech selwer hat net déi Chance, sou Saachen ze erliewe vun deemools. Do kënnt dat Ganzt dann eben op. An een huet sech einfach och d'Fro gestallt, wéi dat Ganzt ka programméiert ginn. Dat heescht einfach sech och, ech weess net, hautzedaags vill Gameren, déi sech domat net méi befaassen, mee och d'Hannergeschicht vun engem Game. Wéi kënnt, wéi entsteet et sou? Do huet hie sech einfach domat befaasst. A Commodore 64 war ebe säin Dram dunn de Batwoman. Programmer ze ginn. Da mierkt ee wierklech, et geet, déi Geschicht geet scho laang hin an hien huet am Fong säin Dram probéiert nach zur, zur Realitéit ze maachen. An dunn huet en och dat e bëssen an déi Richtung war, meng ech, och studéieren, wéi e mer dat geschriff huet. En ass bäi Ubisoft da en plus nach och dobäi. Dat heescht, en huet och Projete wéi Rayman, Tonic Trouble an Team 7 2D, 3D Animator e bësse matgeschafft. An do mierkt also, et ass net een, also een, dee sech wierklech mat senger Passioun do duerchgesat huet an och do. Vill Anung huet, jo. Grad hei am Land mengen ech, hei am Land esou Fäll sinn extrem seele géif ech soen. Ech weess net, ob s du nach esou Leit kenns. Ech kéint nach den. Programméieren? Ja, vum Pro Spillprogramméierer oder esou. Schwiereg, datt mer esou Leit vill hätten. Also ech kennen halt vereenzelt Leit, déi och vum Hannergrond hier éischter op enger, also esou wéi ech selwer eigentlech och op enger B waren, Mathés, Informatiksektioun. Mat Info ze dinn haten, wou's der ech kenne mol, ech kenne, ja voilà, ech kenne mol op d'mannst een, deen, Ech mengen huet seng Première elo fäerdeg gemeet am Mee, also Examen am Mee gemeet an elo am Ausland. Ech mengen dat en Informatik scho wäert studéieren. Op jidde Fall huet en op sou enger Programméiererolympiad, Informatiksolympiad matgemeet. Ech mengen huet och eng zimlech héije Präis do kritt, ee vun deenen éischten. An ech mengen war och, gouf och iergendwéi sou Projet, wou een och am Team konnt eppes programméieren. Et hat ee meng ech 24 Stonnen Zäit oder sou fir e Projet ze maachen, sou wäit ze bréngen wéi et geet an ech mengen dat en do och mat sengem Team an den Top 3 komm ass oder sou. Ech si mer net sécher, mee op jidde Fall ech mierken dat dat sou vereenzelt Jo, wat s du eben do uschwätz ass, dat dat hautzedaags vläit méi giff kommen, grad ech mengen an der Schoul gëtt elo déi Sektioun Informatik och agefouert oder ass se schonn agefouert. Wann ee wierklech awer bedenkt, datt hien schonn ufanks den achtzeger Joeren do ugefaangen huet mat spillen, also déi Zäiten, datt hien dat do sech duerchgeboxt huet, dann ass hien dann zeréck op Lëtzebuerg komm an huet seng eege Firma souzesoe gegrënnt mat 2D-, 3D-Animatoren un Grafiken ze schaffen. An hien ass 8 Bit eben trei bliwwen. Dat ass wierklech eppes, wat ech och flott fannen. An en huet ebe gemierkt, wéi de Marché sech entwéckelt. Do muss de och wierklech selwer gesinn. War eng gewëssen Zäit, do war 8 Bit, do wollt dat kee gesinn. An hautzedaags ass Retro erëm wierklech, huet dat Style. Ech mengen, dat gesäis du och de Moment e bëssen. Also ech mierken einfach och. Du hues grad aner Problemer gesinn ech am Spill. Ja, mee ech mierken einfach och, ech weess net ob ee soll do eege Werbung maachen, bestëmmt fir fir de Gaming Café. Ech mengen einfach nëmmen am Fong dat heiten ass sou bësse fir mech eng Ausnam, dat ech rëm selwer e Spill spillen. Prinzipiell kucken ech ëmmer gären Let's Plays oder sou oder aner Leit déi eppes spillen. An eben eng Kéier am Mount kënnt dat da mol vir, dat ech eben dann och selwer mol erëm eng Kéier un d'Konsol kommen. An ech gesi mech selwer och ëmmer dann bei enger Retro-Konsol, also virun allem Nintendo 64. Dat ass zwar net méi 8 Bit, mee bon gutt, kënnt, dat ass den Nofolger esou gesinn vun NES an SNES. Dat ass däi Retro einfach, wéi s du dat definéiers, wéi ech dech kennen. Dat ass net grad esou Retro, mee voilà, awer Retro genuch. Du bass elo scho Level 14, wann ech eng Kéier kuerz kann nofroen. Ech hat e bëssen, war wierklech eng laang Geschicht, déi ech do probéiert hunn, eppes Wichteges erauszepicken. Mir kucken och d'Interview vläicht eng Kéier op eise Site ze setzen. Ech géing den och eng Kéier gären dann noliesen. Lauschteren, wann heiansdo muss erëm kucken do, wat de virliest. Ech mengen dat grad grad e klengen Abroch am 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 Audio war, ech si mer net sécher. Bei mir elo oder wéi mengs de? Jo, war eng Kéier sou kuerze Moment, dat kann mengen ech heiansdo mol geschéien. Lescht Kéier war dat jo net de Fall. Ass bei mir grad laggig? Ech froe just Geet. elo net net. Also et geet elo rëm. Et war eng Kéier ee Moment an engem Saz wou et bëssen, ech weess net ob wierklech alles ukomm war, mee dat kënnen eis d'Leit vläit och herno soen. Op jidd wat wat bei mir wichteg ass, ass dat bei dir flësseg leeft an op jidd ja, den, den Video Fall, dat ass, gutt dat war deng Liewen. Also do mierkt een Mir hunn haut en en décke Pelz-Zummer fir bei den drëtte Boss ze goen, dat op jiddwer Fall. Oh hei, hei hu mer nei Saachen. Ech weess net wat ech domadder soll. Also du kanns och eng Kéier de Leit erklären, wat du elo alles haut nei Levels vun neie Features gesinn hues. Also ech gesinn hei äh, Op jiddwer Fall, ech gesinn Witch, Witch on a Broom oder wéi nennt een dat? Äh, jo, also eng Hex an mat engem Kessel an virdrun hat sou ausgesinn, wéi wann do aus dem Kessel souguer eppes äh, en Déier gespawnt wär, mee ech mengen dat war Zoufall. Wa mer dat heiten um Halloween Owend gemaach hätten, ech mengen d'Leit hätten eis äh, vergëttert. Wann ech elo wierklech gesinn, dat fält mer elo eréischt op, mee ech mengen mir sinn am richtege Mount, mir maachen et net elo fir Ouschteren oder esou, vun dohier hu mer nach e bëssen Timing do dra gehat. Nee, dat ass kee Problem. Ech ginn, éiers de bei de Boss gees, nach awer eng weider Fro eben an. Ech hat folgend Fro gestallt, nämlech schafft, also hien huet mir jo, ech hat e bësse mat him virdrun d'E-Mail och geschriwwen, datt en nach ëmmer géif un allem dru schaffen. An déi Fro, déi ech em do gestallt hu, kritt de Siggy nach weider Konkurrenten oder Kollegen? Dat heescht, eben d'Fro war, ob en nach weider Spiller géif maachen. Oder Charakteren an esou, jo. Jo, en ass elo am gaangen, de Siggy bräicht wierklech nach e puer Updates, dat mierke mer jo heiansdo. D'Spill gëtt nach ëmmer iwwerschafft, wat ech och fannen. An en schafft eben do vläit wéi Achievements eppes anzebauen, dat gëtt wierklech interessant. Fir. Ee Moment. Ech mengen do hu mer erëm e klenge Problem, jo. Also hie wollt dat Achievements an dann. Achievements. Ja. Leaderboards gi bauen an och vläit nach weider Saachen. Ech verroden och net ze vill an ee wollt och verroden. Op jiddwer Fall Updates sinn ëmmer versprach. Mengen et gëtt geschafft Plattformen dat Spill eraus. Ech weess net, ob ech däerf soen oder ob et schon de Fall ass. Mee Richtung Microsoft déi och sou Richtung ja. Konsole ginn déi ne an do kéim et och vläit eraus. Ech mhm. Wierder gesot, mee fir déi Leit déi een dann zesumme kënnen zielen, dat hunn Dir da gemaach, dat hunn ech net gemaach. Äh, mee ech mengen ech däerf et soen, well d'Spill ja. misst schon do äh, am, am deem Store eraus ne. Mhm. Ech mech dru kann erënneren. Wann net, da kann e mer eng Beschwéier-E-Mail schécken. Mee op jiddwer Fall, e mécht sech nach Gedanken um Sig, ëm de Siggy an wann deen sou gutt wéi ofgeschloss wier, dann këmmert e sech vläicht nach ëm aner Projeten an et läit och wierklech drun, ob d'Leit et am Sënn vu wäertschätzen, ob d'Leit et interesséiert. Ech mengen, dat nächste Part ginn ech nach méi drop an, dat wäert fir e puer Leit interessant sinn. wéi d'Spill elo kënnt, grad national wéi international, do wäert der nach vill héieren. Ech weess net, wou s du do bass, Level 15 Ech waarden nach, jo. Ech hunn, ech hunn nach eng, zwou Saachen. Éischtens mol, also iwwert, iwwert, éischtens wat mech da vläit och vum Entwéckler géing interesséieren, ass eben, ob en och nach geplangt hätt, fir weider Levelen ze maachen oder esou als Bonus zu dem Spill, oder ob en wierklech gemengt huet, elo 20 Levele ginn duer. Also esou wéi ech elo mol bëssen analyséiert hunn, dat Spill ass onberechenbar, hien ass och onberechenbar, et kënnt ëmmer Iwwerraschunge kommen, géif ech mol soen. Dat de Sigi, also déi Investitioun an dat Spill Sigi, dat dat nach Zukunft huet, op jiddwer Fall, géif ech soen. Wéi mer jo deen een Update elo virgelies hunn, huet nach esouguer e Secret Raum dobäi gemaach, ob mir dee elo haut fannen oder jee eng Kéier fanne wäerten. Dat si Gespréicher, mengen ech, déi musse mer mam Serge nach méi, also mam Si an deem Moment méi, Jo, soss méi kënne mer eng ausklangen, Kéier. well hien ass och een, dee, dee geet dat Spill, dee geet alles ëmdréinen, all Steen gëtt eng Kéier gekuckt. Dat ass och gutt Soss, sou. soss kann een eng Kéier en Back, Backtracking maachen nom Part oder nom leschte Part oder an engem Bonuspart vläit. Soss kéint een eng Kéier Bonuspart maachen mam, mam Serge an wou hien eis dann coacht, falls ech iergendeppes vergiessen, dat en seet, hei, gi mol eng Kéier zréck. Dat mer einfach vläit en 100 Prozent Mir wäerten do vläit nach, wann et d'Leit och wierklech interesséiert, nach Secrets heiansdo matsichen. Mir probéieren d'Leit natierlech och ze motivéieren, dat se och selwer matspillen. Dofir ass et eeben, wou ech ëmmer soe vläit jiddweree soll et selwer e bësse erausfannen. Dann muss ee kucken, wann d'Leit et och, also wann Dir eppes erausfannt, sot et eis och, wat mir net gesinn hunn. Mee ech denken, hues de elo nach weider Punkte, soss géife mer eis Du wëlls net Ja. dee Boss mengen ech goen. Du hues Angscht Dach, virun et, well dach, de, well dach. de Sia der gesot huet, du bass sauer. Jo, dat, äh, nach fir d'éischt eng kleng Klammer dotëscht. Äh, dat war dat, wat ech, wou ech virdrun de roude Fuedem verluer hat, äh, vun deem wat ech wollt soen. Mir hate jo Mhm. geschwat och vun den Updates an esou weider an. Ech, also ech hunn d'Gefill vun der Aart vun den Updates déi e mécht, dat dat ëmmer esou e bëssen eng Allgemengheetssaach ass, dat de grousse Public eben Virdeeler dovunner huet. Wéi gesot, Performance-Verbesserungen, manner Zoufall bei Spréng an esou weider. Zum Beispill mat deene Pneuen, wéi gesot, elo huet en dat esou agestallt, dat dat d'Spranghéicht konstant héich bleift an déi ass ugepasst un der Héicht vun de Mënzen. Virdru war dat jo eben de Fall, dat een huet missen de Leertast mat dobäi drécken, also Sprongtast mat dobäi drécken an dann ass ee méi héich gesprong. Dat huet en dann erausgeholl. Ech mengen d'selwecht mat de Géigner, do do spréngt een och net méi esou héich vu fort. Ech weess net méi ob et do och war mat engem Bonus, mee jo. An dann och bei de Bosse mengen ech huet en eppes geännert, dat en dat een se net méi esou oft esou séier kann hannerteneen ugräifen. An ech mierken halt virun allem fir esou Leit déi Effektiv, d'Bosser si méi schwéier ginn, dat huet och de Cyan also bestätegt, déi dat en Leit do dann och déi voilà geschafft huet. esou Leit wéi den Cyan oder vläit ech och deelweis, déi dann och interesséiert sinn u sou Speedrun-Geschichten, ass dat net, also fir esou extrem Leit ass dat net onbedéngt ëmmer Pardon, datt ech eis extrem nenne, mee fir esou Leit ass et vläit net ëmmer positiv déi Updates, mee gutt, So mer domadder esou, musse mir du, liewen. du, hien challenged dech, Jo. dass du dech ëmmer solls upassen an dat Jo. fannen ech zum Beispill gutt. À Dat la geet net, limite. dass du dech ëmmer un dat nämmlecht do gewinns, also Jo, deen, also. deen do fuerdert dech, dee Spillproduzent. Ech mengen, du À hues la. dee fonnt fir däi Liewen. A, à la limite vereinfacht dat souguer de Speedrun oder mécht dat dat méi konstant, wëll ech mengen et war iergendwou eng Plaz, do hätt een och kéinte mat dem extra Sprong tout juste eng Passage iwwersprangen an elo kann een dat net méi maachen, wëll d'Spranghéicht virginn ass. Ja, dat ass Dowéinst, och, dass. do, do mécht een, dat ass eng Diskussioun, do kanns de d'Spiller vu fréier an haut vergläichen. Ja. Fréier gouf dat zum Beispill net an haut ginn et, fannen ech perséinlech, Gott sei Dank Updates, déi dat sou eraushuelen. Ja, voilà. Dat Also. ëmmer Feeler kënnen optauchen oder engem Saachen net opfale beim Programméieren, Ech mengen, ech mengen dat ass net dowéinst, et fält, also. tragesch an soulaang se aus de Feeleren, also déi dann ëmsetzen an e perfekt Spill engem kënne probéieren ze ginn, sinn ech méi dann de Contraire vun dir, deen dir zu der ganzer Attitude. Mer do jo och zou verschidde Meenungen haut. Ja, voilà. Dat ass einfach dat Gefill, wat ech hunn. Fir déi Allgemengheet sinn déi Updates gutt, fir esou Speedrunner, déi eben Spillfeeleren heiansdo souguer gären hunn par rapport zu wann eppes perfekt leeft. Äh, voilà. Du bass op den ale Konsolen. Äh, mir kennen déi ganz Bugs an sou an mir si souguer frou wann wann der dra sinn an ech mengen den, den Entwickler kuckt dann eben dat awer sou vill wéi méiglech beseitegt dovunner gëtt. Dat ass dann eben wéi gesot dat dat net iergendee sot oh dat doten gefält mer elo net dat hei oder sou an Wat ee kéint maachen, ech weess net wéi grouss déi Speedrun-Zeen sech kéint am Land entwéckelen elo fir de Siggy oder international nennen ech mol einfach, mee dass de och ëmmer muss dann annoncéieren oder matsoen wéi eng Versioun s de gespillt hues. Jo voilà, dat Ob s ass de do, ob s de do wierklech op e gemeinsamen Nenner kënns an der dat gëtt Speedrun-Community, weess ech schwéier, net. uff uff Schwéier. bestëmmt jo. So, ech wëll Mee net bon, ze vill, ja? jo, du, du, du gees deem Boss da aus de Féiss, du gees emol schéi brav Ja, deen ja. eng Kéier ukucken. Also ech krut gesot 20 Liewen, dat heescht mir mussen eis erwaarden, datt ech herno vläit nëmmen nach Ech gi 10 mol Liewen soe hunn bis oder sou. elo, et war deng bescht Performance, déi mer bis Definitiv, elo also ech hunn haten. ech hunn 12 Liewen an deenen 4 Levele gesammelt, also. Ech hoffen, ech gi lo net domadder bestrooft, datt ech déi Äusserung gemaach hunn. Ech hoffen och net, mee gutt. Komm mir Dat heescht, woen wa mer elo op e Punkt kommen, wann deen 29 Liewe verléiert, dann huet der een, deen aus dem Call hei erausgeet an also och ee Game Over geet, da war et Rage dat, quit. da wäert der mech eng laang Zäit net méi héieren. Ech mengen, de Statement war Eieiei. kloer, Kev. Eieiei. Oh, okay. Schéine Géigner hei. Dat nennen ech eng Friteuse. Se gehéiert dem Cholesterol. Dee frittéiere mer. Ok. Majo, dat hat den Serge och zu eis gesot. Oh, ok. Den hat gesot, dat wat den Géig-, nee, wat de Sigi eis ëmmer seet am Ufank, dat wär e gudden Hinweis drop. Ok, ech gesinn firwat et schwéier ass. Ech hu gesinn, du hues direkt Ufank schonn Häerz wech krut. Do gesitt der eben dann elo eis Friteuse, wéi en se genannt huet, an och wéi den Titel haut geheescht huet, Sinn d'Fritten net salzeg genuch? Dat probéiert de Kev elo erauszefannen. Ok. Jo, mee ech gesinn firwat dat soll sou schwéier sinn, mee ech mengen ech rechne mat 3 Lieweverloschten oder sou. Du bass haut optimistesch, weess de dat? Mee. Mee ech gesi grad, ech si bëssen hannendrun, mee du, also du schléis dech gutt mat deem do Boss. Mee et kommen nach e puer Iwwerraschunge mengen ech fir dech. Woubäi, okay, ech hunn elo och gesinn, also déi Friteuse ass nach eng fein, well si hëlleft der nach souguer deelweis, dat se d'Géigneren nach futti mécht. Oh, dat war et. 3 Liewe verluer. Déi Fritt ass giess. Effektiv, ech krut den eenzegen Tipp deen ech sou gesinn gesot krut vum vum Serge war fir den drëtte Boss, dat eenzegt wat ech da soen ass the floor is lava an dat hu mer gesinn. Dat war sou bëssen en Magma oder sou. Mee gutt. Ech gesinn elo du hues en och gepackt. Ech giff 3 Liewe verluer. Ganz gutt geschafft haut vun dir. Ja. Ähm, Géif ech eng Kéier och elo zréck a Level, du misst Stären hunn, da si iwwerall si gi fonnt. Mir ginn nach Level 6. Ja, ja. Mir ginn, mir ginn a Level 6 nach dee Bam e bëssen analyséieren, dat hat mer lescht Joer eraus. Ja, voilà. Solle mer mat deem ufänken? Ech wollt eigentlech och eng Kéier Level 11 goen, well ech einfach, dat war den éischte Level elo vun deem Part an ech hunn einfach d'Gefill, ech hunn guer näischt do fonnt, datt do iergendeppes verstoppt wär. Solle mer dat vläit eng Dat Kéier kanns maachen? de och maachen. Also mir hunn nach zwou Passagen, déi mer giffen elo haut goen. Voilà, Dat wär okay, da maache mer déi mol eng Kéier fir unzefänken. Däi Wonsch Level 11 an ech giff Level 6 och gär gesi mat deem Bam. Dat huet mech Ja, awer voilà. interesséiert, och an der E-Mail, wat der mer do geschriwwen hat. Ja, da kucken ech eng Kéier. Bon, gutt. Lo, lo maache mer e bësse méi Speedrun-Modus. Gutt, an der Zäit, wou s du dat bëssen analyséiers, ënnerbréchs de mech ier, wann s eppes Wichteges fonnt häss. Ech gi just nach op eng lescht Fro fir haut a vum Interview. Ah, Nächst ja, Kéier okay. kommt och nach zwou, dräi. Dann hunn ech et esou e bësse gutt opgedeelt, dat ech net de ganze Zäit hei ofliesen a mer e bëssen och in-game schwätzen. Ech hunn d'folgend Fro gestallt, nämlech, Ass et denger Meenung no a Lëtzebuerg einfach fir Spiller ze produzéieren? An déi zweet war, Kann een dovunner enges Daags ausgoen, dat ee vläicht och dovunner liewe kéint oder bleift et ëmmer just en Hobby? An do huet hie mer och gesot, et wär eng schwéier Fro, jo, mee hie mécht bëssen de Verglach mat Schrëftsteller oder der Museksbranche, et brauch een einfach en Hit fir duerch den Duerchbroch ze packen. An dat een dann finanziell ofgeséchert wier an eben wéi déi ganz Marketinggeschichte sou ausgesinn. Bis dohinner giff awer den Hobby och bei him wahrscheinlech bleiwen. An bon, pardon, et geet wierklech nach virun hei a sengem Fall, hien ass en plus nach do dertëscht. En, en ass am Gaang vill Energie, vill, en brauch och vill Flexibilitéit fir dat Ganzt, fir de ganze Projet. Et, also en plus wann s du, wat ech och verstinn als Spillproduzent, wann s du net bei deene grousse Chaîne vill matzeschwätzen hues, wat och schwéier ass fir iwwerhaapt eranzekommen, well d'Plaze sinn och do scho voll, ne? Mee esou muss kucken, et ass e laange Wee, et ass vill Aarbechtsopwand, dat huet en eis jo och elo bewisen, wann e mat Updates mécht, och wann se séier kommen. Ech ka mer virstellen, datt dee wierklech och dobäi sëtzt, dat dann och ze verfeineren, mee op jidder Fall, ech gesi grad, mir haten e Stream-Problem, kann dat sinn? De Stream gëtt erëm fortgesetzt. Has du Internetproblemer eng Kéier kuerz oder? Nee, nee. Hun ech och net geleckt. Nee. Okay, gutt, zréck zum Thema. Ähm, Dir seet awer schon op jidder Fall wat elo en Aarbechtsopwand bedreift fir dat Spill, dat geet schon méi iwwer eng hallef Tâche och eraus. Ähm, Déi aner Halschent ass deemno och nach Grafiker dobäi. An d'Zil wär et fir heen, an esou wéi ech säin, seng Geschicht e bëssen och elo haut virgestallt hunn, ech ka mer souguer virstellen, datt hien och gutt Chancen huet, esou wäit ze kommen, et iergendswann eng Kéier och als Fulltime hinzekréien. Vläicht an der Zukunft, muss ee kucken, wéi et virugeet. Wéi hien och zum Schluss schreift, mol kucken, wat d'Zukunft bréngt. So, Ech wie war de Level Cap? Ja, genau. Also ech hun näischt fonnt. Ech hun lo näischt gesinn. Keen, keen, effektiv war näischt. Du hues, du hues awer eppes verluer, du hues puer Liewe leie gelooss. Jo, wëll ech weess net wéi ech dat déi éischt Kéier gemeet hunn, mee do war déi eng Passage mat deenen zwee Plattformen do, déi riseg Schlucht do an ech hunn lo missen 3 Liewen oder sou, 4 Liewe verléieren fir erauszefannen bis wou déi Plattformen do iwwerhaapt ginn. Voilà. Ähm, jo, ech, mir ass, also ech mierken, also. Wou en e Vergläich mécht mat der Museksbranche, dat ass och sou eng, also d'Fro ass eben, ech mengen hie gesäit dat elo par rapport zu Popmusek oder sou, méi an där Richtung. Ech gesinn et elo, hei ass nach e Passage. Aus denger Siicht eben, jo. Jo, bon gutt, ech sinn jo éischter an der klassescher Musek ënnerwee, dowéinst, do gëtt et halt schonn fest Plazen an engem Orchester oder als Proff oder sou, mee gutt, wann s de eben Pop-Branche méchs, muss de eben Ech weess net. Do brauchs de wéi heen À la et limite wuertwiertlech méi gesot huet, do Stress brauchs an den Hit. Ja. méi onsécher. Voilà, et ginn Leit, déi hunn eng Kéier e Lidd geschriwwen, dat ass welt, weltbekannt ginn, Nummer eent op den Charts an Muss déi ee Chance verdéngen hunn, hir, ja. déi verdéngen och haut no esou vill Joer nach esou vill dorunner, datt et ëmmer erëm iwwerall gespillt gëtt. Jo, voilà. Voilà, hei si mer bei deem Bam, wou den Hobbit wunnt, oder wat war et? An ech hunn am Fong schonn gesot kritt, Do ass déi schéi also Plaz do e bësse méi orange an elo kënne mer do Saachen drop geheien an da geschitt och eppes. Sinn ech emol gespaant wann ech d'och bei mir elo Ja. gesinn. Sees de mer wanns de eppes gesäis. Jo. Dat ech aschätze kann wéi laang och dat verzu ja zäitlech verzunn ass. Gesäis de schon Oh, eppes? okay. Ja, 15 Sekunden Nice. ungefähr. Ma jo, Interessant, an da sinn ech emol gespaant, wann s de dohinner gees, oder waars du elo schonn Ja. hinner gaang, wat da geschitt. Nee, maa mer ech lo. Wow! Okay, et kënnt einfach sou eng Wow-Schrëft dohinner. An dat war et. Dann kann ee soen, kéint als Easter Egg bëssen oder an déi Richtung scho bal goen, als Special, ne? Mee op jiddwer Fall, ech mengen, do brauchs de fir deng 100 Prozent awer ze maachen. Wahrscheinlech, jo. Domadder denken ech, mir hunn d'Leit Ja. mat belount, déi och déi sech déi iwwer eng hallef Stonn hei eragezunn hunn, ne? Alles locker. Da giff ech der elo virschloen, dass de Level nach finishs oder schon Dat ass scho gemaach hues. geschitt. Dat ass bei mir scho geschitt. Ja. A wann s du nach weider Themen hues, da kënne mer déi nach ausdiskutéieren, mee dann denken ech awer sou Direkt lues, mir net, kéinten nee. de Stream Ech menge mir hunn Schluss scho maachen. vill, scho vill Iddien Respektiv déi Fro, déi ech ëmmer stelle vun dir, de Fazit vun haut vun deene 5 Levels. Majo, ähm, vun der Schwieregkeet hier schwéier anzeschätzen, ob dat lo méi schwéier war oder net, wëll eben lo alles vu vir bis hanne Du flësseg bass am gelaf Spill ass dran, an mengen ech, dat huet een haut jo, gemierkt. also à la limite ass mer dat heiten méi einfach virkomm, mee ech hunn lo gemierkt wou mer eng Kéier Level 11 gespillt haten, dass einfach do sinn Passagen, do sinn einfach 10, 15 Géigner op enger Plaz an wann een einfach nëmme versicht duerchzelafen, da wäert ee seng Liewe verléieren. Do muss ee sech dann eben e bëssen Zäit huelen, mee fir de Rescht mengen ech. Muss een bedenken, all Gamer kann do verschidde Schwieregkeeten hunn. Bei dir war et elo haut gutt ausgaangen, géif ech soen. Ja, an dann war et. Ech mengen, mir hunn eng Kéier vill Liewen och gesammelt, dat huet mer seelen elo gehat. Mä ech hunn, wéi gesot, 12 Liewen oder 14 Liewen an deene 4 Levele gesammelt bis bei de Boss. Ech si mat 17 an der 29, jo, 12 Liewen a 4 Levele gesammelt. Ech meng ech hunn een oder zwee verluer. Level 13 oder 14 war och, hunn ech gemierkt, dat déi déi Plattform déi sech lénks a riets beweegen ëmmer méi kleng ginn an ëmmer méi séier. Dat ass mer eben elo och opgefall. Ob dat elo nach eng Kéier méi krass gëtt an deene leschte Levelen, dat fanne mer nach raus. Mee soss fält mer elo do net direkt eppes an. Ech denken du bass nach emmer optimistesch an och begeeschtert fir d'Spill zu Enn ze fueren. Oh jo, op jidde Elo Fall. froen dech, mer kënnen jo mir hunn och souwisou och live déi nächst Episod, wéini kënnt déi bei dir, wéi war et zäitlech? Also wat hate mer, ech ech hätt d'Méiglechkeet nächst Woch ze maachen oder Eventuell, wa mer nach genuch Zäit hätten, kéinte mer dat elo vum Livestream hier on eng Kéier Ech direkt gi soen, d'Leit gi belount, wa se de Video och gekuckt hunn an wa se wëlle live dobäi sinn. Et kéint salzeg vläit ginn, wie weess. Mä maache mer et sou, mengen ech am beschten. Hu mer och de ganzen Owend fir d'Finall Zäit. A wie weess, vläit musse mer eis erëm dru ginn an erëm vu vir ufänken. Ech si gespaant. Dat wär nächst Woch och den nächste Mëttwoch, wou mer dat hei ophuele géifen, ne? War Ech Donneschden. mengen Mëttwoch misst Ja et gutt, op ginn. jiddwer Fall, ech menge mir wäerten et dann annoncéieren eng Kéier am Viraus. Et leeft eben esou ëmmer of. Mir hunn dee Video elo hei gesch opgeholl, elo den 18. Mir schécken de Link virun un de Spillentwéckler, wat en dozou seet, ob en domadder fritten ass. An dann gi mer en och déi Fritten. nächst Deeg eng Kéier fräi. Jo, natierlech, also wann s de schonn de Spillentwéckler bass, ginn ech awer dovun aus, datt en d'Recht huet, Privileegien ze kréien. Dat wann en leider net ka beim Livestream ëmmer dobäi sinn. Vläit kënnt en eng Kéier och mat live eran, musse mer och vläit nach fir d'Finall maachen. Mee op jiddwer Fall, et wäerten nach vill Speedruns nokommen. Wéi ech dech kenne gees nach vill Tricker gär sichen. Also mir hunn op jiddwer Fall mol zwee Kandidate fonnt, déi d'Spill vill vill spillen an ech denken mir maachen awer elo den Deckel hei zou op dësen Part. Ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucken. Merci un de Kev fir déi gutt Leeschtung haut. Jo, alles Ech ginn eng Kéier gutt, ech ginn eng Kéier gutt gelaunt aus dem, aus dem Call hei eraus, aus dem, aus dem Video. Verbessert sech alles, d'Technik verbessert sech. An dann denke mer bis nächst Woch eng Kéier, wann der elo dat hei Enn der Woch gekuckt hutt. Jo. Bis dann. Bis dann, Äddi.